Happy Gatud Festival 2026, San Isidro! Iti daya a paset ti probinsia ti Abra, nakurang 5,000 nga ektarya ti kalawan a daga nga addaan siam a barangay ti ili ti San Isidro. Ket ita nga aldaw, marambakan ti kaaldawan ti panagpiesta iti ili. Kalpasan ti nasantoan a misa, naisaruno ti float parade a nakipartisiparan dagiti empleyado ti LGU ken national agencies, barangay officials, nadumaduma nga organisasyon, dagiti umili ken dadduma pay a bisita. Naibida ti arigna bahay kubo ti kinaaduna ti nayarkos a natnateng kadagiti lugan tunggal barangay. Manipud iti ipanpannakkelda a tabako ken mani, aginggana iti newly produced mushroom. Apo, tatta ti Gatud Festival is our celebration of faith. Ti celebration tayo, ti culture and heritage tayo. Ken daytoy, Apo, Gatud kunana ti Gatud ket harvest. And more than harvest is thanksgiving, ay maikunkuna. Babaen iti street dancing and ground demo competition, naipakita ti tema ti rambak iti ili, ti pannakipagpaset, ken pannakibinnagi para ti naprogprogreso nga ili. Usar dagiti colorful ken festive costumes, creative props, saan laeng nga impakita dagiti taga San Isidro ti laing ken talentoda, ngem ketdi impakidada ti nabaknang a kulturada, kangrunaan ti panagmula ken panaggatud ti tabako. Iti pakasaritaan, manipud ti dati a barrio Kagutongan a paset iti ili ti Pilar, nagbalin nga opisial nga ili ti lugar ken naawagan ti San Isidro iti tawen 1950. Ti liderato ti former mayor ken itan Vice Mayor Elmer Rante Pacsa, narugian ti Gatud Festival ken daytoyen ti natawid agpapan iti agdama nga administrasyon. Tayo nga mapanawan daytoy kultura tayo. Hantay nga mapanawan ti Gatud Festival ken maysa ken daytoy nga maipanpannakkel met iti diparna iti bagatan. Okay? Daytoy lang met San Isidro Viciosa, Pilar. Pero ken kastoy no aniaman iti mar-aramidan tayo daytoy ubbing, mas amang pay nga sikayo iti makaipakita no aniaman iti kaipapanan iti Gatud Festival ken kaipapanan iti San Isidro kaniatayo. Daytoy iti likod no aniaman iti panagprogreso iti San Isidro. Daytoy tabako. Maysa ken daytoy, maysa ken nangrunaan, daytoy ti nangbiag. Manipud siam a barangay, naideklara a kampiyon ti street dancing ken ground demonstration ti Barangay Sabtan Ulo. Idinto ti Barangay San Marcial ti first runner-up ken second runner-up ti Barangay Dalimag. Jessica Boreta, Balitang Solid North.